Kenapa ngorok makin keras saat tidur telentang? Kamu pasti relate juga kan kalau tidur telentang ngorok jadi makin kencang? Nah, ini bisa terjadi karena saat tidur telentang, gaya gravitasi membuat lidah dan langit-langit mulut cenderung jatuh ke belakang. Kondisi ini menyempitkan saluran udara di tenggorokan, tapi tubuh tetap berusaha bernafas dong. Nah, karena saluran yang menyempit, aliran udara jadi terhambat dan akhirnya menggetarkan jaringan lunak di sekitar tenggorokan dan menghasilkan suara ngorok. Nah, kalau ngorok udah jadi kebiasaan tidur, jangan dibiarin aja ya, soalnya selain malu-maluin juga bisa bahaya buat kesehatan. Nah, kalau kamu pengen tahu cara meredakan ngorok yang efektif, ikuti cara yang ada di profil akun ini.